João Varela! Ami É João Varela ki txoma ka? É João Varela! O senhor tá cá ou o senhor vai vir a cá? E, e tem vergonha aí mesmo? Qual é? Não, esse, esse que tá mordendo, não, pode mesmo. João Pereira. João Pereira. Ah, ele falou João Pereira. Ele falou, ele não nada com 500 de Varela. Então eu venho com 500 de Pereira. Eu venho. Não deu salva de palma, esse bem canto música que ele lança com nós. Antes de mostrar nós outra coisa. Então, é, é, Ave Maria. É, hoje vai vir de porco. Ave Maria. Boa tarde. João Pereira, boa de Pereira. Olha, o sabazão, fogo. Hora que custa cá, não tá conversa. Boa tarde. Boa noite. Boa tarde para a América aqui nesta tarde. Gosto de tudo que usei online. Boa tarde para a América. Boa noite para Portugal. Boa tarde para Cabo Verde. Boa noite para Holanda. Boa noite. Holanda, boa noite. Boa noite. Exclamação que essa chega abaixo lá. Hã? Sube só para morrer, nós não tem que tobe. DJ, som lá, lá baca, satabá. Ok. Já melhora? Já chapa? Ainda nem diga. Já chega lá? Oh, yeah. Ok, com muito prazer, muito obrigado para mão estar ali. Se mata falado, homem te orgulha de ser fé e através de ser fé, ele orienta tudo sua vida. E graças à minha fé, ele torna-se ali na Holanda depois de quase 4 anos e meio. Senhor Deus já está trazendo ali, por isso em Holanda, em minha casa, nós uma salva de palmas para nossa cultura. Tempo está pouco, não tem nenhuma atividade, manca tá, fica sem cantar essa música. Para morrer foi ali na Holanda que não canta essa música, depois um bem gravar e está na YouTube que é uma música que é feita para João Cirilo em 1982 e canta uma música que está servindo no mundo de hoje, que é coisas galantes que está acontecendo e carga pesado que é que nunca pude col. E hoje não tem coisas galantes, está acontecendo no mundo, na Cabo Verde, na Turcão. E não tem carga pesada para morrer, com todas as crises, Covid, muito problema, não tem teu carga pesada. Mas ó que não tem carga pesada, não está põe na mão de Deus e Senhor Deus está ajudando. Então por isso, palmas bem forte para a grande banda, eles é de meu. Grupo de Batuque Lantuna, mim que está mandando nessa. Yeah. Onde é Lourdes Semedo? Lourdes? Ó, Semedo. Onde é? É, Nathalie, né, amor? Então é teu famílias, amigos. Ali no lim. Ai, oh, ai, pega, pega, oh, mundo. É, prima, amor. Ah. Então não vai depois, depois de tiver adulta outra foto, a mim não tem pressa, a mim não está bem, em 2024. Ok, vai, não vai. Palmas para nós, Batuco. Senhor Padre, senhores, todos, quem quem conche, desculpa. Não vai, palma, não vai, vai sim. Então, senhora Tavares, palmas, muito obrigado. Minha mulher chama tu navega, minha cavalo chama ganha fama. Manuzinho lá de São João Batista, olha gente forte coisa galante, riba mundo. Chabeta! Solidão de abandonam, preocupação de tomam cabeça. Olha gente que bidei de meu, olha mãe forte carga pisar nunca pode col. Não vai. Minha mulher chama tu navega, minha cavalo chama ganha fama. Manuzinho lá de São João Batista, olha gente forte coisa galante, riba mundo. Solidão de abandonam, Preokupason dja toma-m kabésa Ó nha genti ki bida é di meu Ó nha mai forti karga pisadu N ka pode kol. Tudu algen nu kanta, kanta, kanta bunitu, asi. Hey, hey. Oh ya ya ya, oh ya, oh nha genti forti kuza galanti riba mundu. Tudu mundu, tudu mundu, bai, si. Hey. Oh ya ya, Cabo Verde, oh nha mãe forti carga pisadu nka pode kol. Ta enganan, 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 txa ben, ta enganan, ta enganan, ta enganan, ta enganan, ta enganan, ta enganan, txa ben, txa ben, da ku tornu, da ku tornu, txa beta, fasa un barulhu, hei, si. Oia, ia, ia, oia, oia, genti forti kuza galante riba mundu. Oia, ia, nos Cabo Verde, oia, mãe forti carga pisadu nka pode kol. Ta enganan, ta enganan, sta enganan, sta enganan, sta enganan. La Somada, Pedra Baru, Txada Galegu, sta enganan, sta enganan. Tarrafal, La Cajeta, Santa Cruz, la na Pico, la na Órgãos, São Domingos, la na Praia, Cidade Velha, Cabo Verde, ba, ta enganan, palma, palma, nan. La na Merka, Purtugal, la na Holanda, li na Suísa, Luxemburgo, ta enganan, ta enganan, ta enganan, ah, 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 ta enganan, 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 ta enganan. Mutu obrigadu! Ku nhos obrigadu Lantuna, nhos kontinua ta promove nos kultura. Mas logu nu ta torna voita. É ti manxa, oxi ka ningen ten presa.